Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nopa mundilole kuti tiyitane impi Ndau Kandi Padambo kuti atifotokozere mbiri ya the Maseko Ngoni kuti kodi mbiri njotani. Impi Ndau. Umongameli welizwe laseMalawi okushonishwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera umama wethu wokuqala lapha elizwe la Malawi okushonishwa umama Monica Chakwera wonke okushonishwa nize lapha siyabongani kakhulu. Your Excellency, ngivumele ukuthi nginsaze umlando wangoni amaseko ngesichewa ulize lonke la Malawi. Angoni amaseko tizamvetse sebuno bwino mwina nkofunika kuti titsate mbiri ya mafumu awo chifukwa iwo kuli konse komapita amatsogozedwa ndi mafumu awo. Ife banja limene limatsogolera la chifumu ndi la Ngwenyama Inkosi ya Makosi Bomani 5 amene ndi Ngwenyama yathu tsopano. Koma phata lake la Inkosi ya Makosi Ngwenyama Bomani 5 timalitsatira kukafika kwa mafumu amanglamane Maseko amene ankalamulira dziko limene pano timateswa tini kalero ngati Swaziland komanso madera wena ambiri aku South Africa. Kumeneko kunali ufumu wawo. Analipo mafumu ambiri Jijewa ndi chifukwa chakusuka kulizana jiwa kumeneko Ngwana mfumu ida aganiza kuti mwana wake Ngwana achoke mdziko lake akapanga ufumu wake. Pochoka kumeneko adaperekeza mafumu ena makamaka amene yochika kwambiri komanso kubanja la chifumu ndi Nobula Maseko amene adachoka ndi asikali ena kumperekeza Ngwana kuti akakhazikitsa ufumu wake. Iwowa adayamba kufikira ku dziko la Zimbabwe. Kumeneko ndi komwe Ngwana adamwalira. Ngwana atamwalira amene adamloza akuluakulu kuti akhale mfumu malingana ndi malamulo wathu imithetho ya Ngoni anali mwana wake Mputa. Mputa ndi amene adaganiza zoti achoke ku ufumu wawo ku Zimbabwe amene adakhazikitsa pang'ono kwasogolera Angoni amaseko kuoloka Zambezi. Iwo atoloka Zambezi adadzalowa pang'ono mdziko la Malawi nkudzapitanso ku dziko la Mozambique. Atalowa mu Mozambique adakakhazikitsa udomwe kumene timati nkufupi sukuta kafika ku mpoto kwa Tanzania kusongea kumeneko ziso fumu kumeneko atapita ku muziwina wake nthawi imene ankachokera ku nkhondo. Ndipo Mputa ataphedwa mwana wake Chikuse nkuti ali wang'ono kwambiri ndi oti sangathe kukhala ngati Ngwenyama ndi akulu Chijaonga akhale pachizungu amati regent kapena munthu wogwirizira ufumu kulikira kuti Chikuse akule bwinobwino. Izi zitachitika choncho Chijaonga sanakhale kwambiri anaganiza zoti abwerenso kudomwe. Ndipo Chijaonga mothandizana ndi Maina Mulangeni amene anali mayi wake Achikuse adatsogolera Angoni amaseko kubwerenso kudomwe kuja kumene adakhazikitsa kale likulu lawo. Atakakhazikika kudomwe mchaka cha 1870 Chijaonga ndi mafumu ena adaona kuti tsopano Chikuse wakula ndipo akhoza kukhala Ngwenyama. Adayitana mafumu onse achingoni ndi akuluakulu pauza kuti tsopano yakwana nthawi yoti Chikuse akhale mfumu. Ndipo sewo monga mwene timachitira Angoni adachita kudumisa kwa Ngwenyama imene timati baeti ndi Chikuse adakhala mfumu ya Angoni. Chikuse atangokhala mfumu ya Angoni amaseko mbiri imatiuza kuti iyeyu sadangokhala koma sanatenge nthawi kufuna kukuza ufumuwu. Moti ndi pansi pa ulamuliro wa Chikuse pamene ufumu wa Angoni amaseko
udafala kwambiri kudzafika muno Malawi komanso maboma ena aku Mozambiki kumene mpaka lero kuli mafumu achingoni amaseko. Chikuse adakhala ndithu mfumu koma njaka cha 1878 ndi chaka chimene inkosana Chijaonga adatisiya kapena kuti atagona inkosana Chijaonga mwana wake Chifisi ndi amene atenga malo ake kukhala ngati nkosana. Komanso kalero makosanawa ankayang'anira midzi, ankayang'anira ndithu madera amphamvu, madera ambiri, ndipo analinso ndi gulu lawo la nkhondo limene ankatsogolera Chijaonga limene pambiri yango namaseko imatchuka ndi kuti Njokozera kapena gulu la nkhondo la Njokozera. Izi zitachitika zinthu zimene bwino kwambiri, ndipo Chikuse amathandizidwa ndithu ndi m'bale wake Chifisi kuti zinthu ziziyenda bwinobwino. Mchaka cha 1891 kwa ife ngona maseko timangochitenga ngati chaka cha minyama. Chifukwa mchaka chimene cha 1891 potsatira zimene adagwirizana azungu ku Ulaya kusonkhano ja pa history amati the Berlin Conference umene udachitika ku Berlin ku Germany, azunguwa adagwirizana kuti malo moti adzimenyana kulimbirana chuma cha kuno ku Africa, koma iwo mwamtendere agawane bwinobwino kuti uyu akhala mbali iyi, uyu akhala mbali iyi. Komanso mchaka chomwechi chimene British adapanga ganizo limeneli kutsatira zomwe adagwirizana ku Berlin Conference, adasindikiza mu news yawo ya gazette, the London Gazette, imene adalengeza kuti madera amene amadziwika nkuti Nyasaland tsopano ali pa ulamuliro wa Angerezi motsogoleredwa ndi mfumu yawo ya nthawi imeneyo Queen Victoria. Chimenechi chidalitu mchaka cha 1891 ndipo zimenezi zidatuluka mu notice mu London Gazette pa 14 May mchaka chimenechi. Komanso mchaka chomwechi mu Marichi Chikuse adatisiya adagona. Komanso mchaka chomwechi Chifisi naye adatisiyaso Yesu adamwalira mu August. Ndizichike zimenezi momwe Chikuse amamwalira anali ana ake angapo, koma malingana ndi imiteto kapena malamulo aife angoni amene amakhala ngwenyama yathu amenera kuti mayi wake akhale kuti mfumuyo idawalola ndipo dziko lonse lidasonkha kuti alipire malolo. Banja limene kuti achokera ana amenewa linali Chikuse amene kunali anyamata awiri. Oyamba adali Gomani ndipo ng'ono wake adali Zintambira. Nthawi imeneyi nkutiwa ali kudomwe. Gomani ameneyo chifukwa kuti anali woyamba kwa mayi olola uja adamusankha kuti akhale ngwenyama yangona amaseko, kukhala ngati amene timamudziwa nkuti Gomani Chikuse. Gomani dzina limene adamupatsa abambo ake, Chikuse dzina la abambo ake timati Gomani Chikuse. Ng'ono wake uja Zintambira nayenso adangokhala ndithu chifukwa nthawi imeneyo nkuti ufumu likulu lathu lili kudomwe kuchitira afikira kuja, ndipo sitinkadziwa kuti kumeneko ndi mbali ina ya ufumu wa Chikuse ndi maiko osiyana, koma nthawi imeneyo linkakhala ngati dziko limodzi. Koma nazo zomwe zidachitika zachitika 1891 chifukwa cha msonkhano jada akumana atsamunda uja zidapezeka kuti kunyasala ndi kuja akutenga Angereza ku Britain ndipo akutera kuti ndi dziko la British. Pamene mbali imene kuli domwe kumene kuli kwa Aputikizi nawonso adatulutsa chikalata chawo ku Lisbon kuti kumeneko ndi dziko lawo la Portugal, ndipo kumeneko kalero ankakutcha kuti Portuguese East Africa. Izi zitachitika zidali zoopsa kwambiri chifukwa zimatanthauza kuti kutsogoloku ufumu wa maseko suyenda mogwirizana umayendera, koma mfumu yatsopano Gomani Chikuse iwona mafuta kwambiri chifukwa ufumu wake tsopano augawa. Mchaka cha 1891 chomwecho mu January boma la Britain lidaganiza kuti kumalawi kuno kubweretsa Harry Johnston kudzakhala ngati bwana mkubwa wamkulu kuyimirira Queen Victoria. Asale Harry Johnston atabwera kumalawi kuno adaganiza kuti asonyeze mphamvu zawo kuti iwo ndi amene akulamulira dziko lino, ndipo adalamula kuti mdziko muno aliyense adzikhoma msonkho, kaya kugwira ntchito kaya sakugwira, koma ngati uli wamamuna udzikhoma msonkho. Malipoti atamfika Gomani Chikuse adakwiya kwambiri, sizidasangalatse chifukwa adadabwa kuti zingatheka bwanji kuti anthu adzizapanga malamulo amenewo kuti anthu akadzilipira misonkho kwa mfumu ina kuti ili ku England pamene iyeyo kuno ali ngwenyama kale ya angoni. Iye sadangokwiya nkukhala pasi, koma monga ngono nkhondo adame masikali wake maimpi kuti zimene zisatheke, mpite mukakhazikitse malamulo anga
kuti aliyense amene angalipire msonkho amenewu aona mavuto mukawuze anthu kuti asalipire ndiponso British adziwe azungu amene abwerawo kuti ife singachite zimenezo. Iye adamema mayimpi ake nkubwera nawo kumachokera ku Domwe kumabwera chakuno. Harry Johnson atamva zimenezi nayenso adatumiza kagulu kake kankhondo kotsoledwa ndi Captain Stevens amene adabwera kuno kudzakumana ndi mayimpi agomani nkuyamba ndithu kumenyana. Chachidziwikire kuti mikondo ndi zishango za ngoni mwina sizingakhale zamphamvu kwambiri kuyerekeza ndi mfuti zamakono zimene Angereziwa ankagwiritsa ntchito. Mayimpi agomani Chikuse adagonja ndipo gomani Chikuse mfumuyi adezenga milandu yongoyerekeza ngati milandu mwina tingati utimo ku trial pamene ankati ampeza wochimwa kuti mulandu ufuna kuwukira boma la azungu, ndipo mfumuyi adayigwira nkuyipha ndi mfuti kapena ngati firing squad. Kuja munapita mmakuja Your Excellency ndi kumalo kumene gomani Chikuseyu adagona kumeneko. Gomani Chikuse atagona kumene kuja ndi kuti angoni akuno amaseko tilakhala ngati nangoni wonse tilakhala ngati kuti tilibe otitsogolera. Chifukwa gomani Chikuse wanyama yathu azungu ayipha mwankhanza mwangati omwe adayiphera. Izi zitachitika choncho angoni wonse taganiza kuti popeza gogo wake mkazi wa mputa anali moyobe tonse tikhale pambuyo pa Maina Mulangeni. Maina Mulangeni ndamene ankatitsogolera nthawi imeneyo tikudikira kuti mwina tidzakhalanso ndi mfumu ina kutsogoloku. Chifukwa tizidziwa kuti gomani Chikuse mumankamwalira nkuti mumankatisiya nkuti mwana wakenso ali wang'ono kwambiri ndipo ankakhala mobisika bisala kuti mwina akhoza kunchita chiwembu. Tikuthokozeni bwana President, mama kakuthokoza boma la Malawi kupyolera mwa inu ngati President wa nthawi ino kuti angoni tonse timathokoza kwambiri kuti malo amene adagona gomani Chikuse boma lidaganiza la Malawi kuti akhale malo okumbukirika amene pa Chingerezi amati the National Monument. Tikuti zikomo kwambiri tiyabonga kakhulu kukumbukira ntchito yakulu imene gomani Chikuse adayipanga. Gomani Chikuse atamwalira chonchi Maina Mulangeni akutitsogolera komanso naye Maina Mulangeni atamva kuti aputikize nawo soko akuchilimika kwambiri kuti akhazikitsa ufumu wawo. Yesu adangokhala pasi ngakhala ali wamkazi kumala abemanso mayimpi nkuchita nkhondo ndi anthu amenewa mpaka mfumu yathu yachikazi adayigwira kuyizuza nkuyipha ku ndende ya ku Kilimani. Izi zitachitika ndiye kunkakhala ngati ufumu wathu wathira pamenepo. Komano ife monga ngoni timadziwabe kuti mwana wa ngwenyama yathu ndiye ngwenyama yathu kapena amuyika kasana muyike chifukwa ngwenyama kwa ngoni ngwakalekale umoda mpaka kalekale atsamunda asanaponde phazi lawo mu continent ya Africa. Mchaka cha 1921 boma lomwelo la Angerezi lidaganiza kuti nkofunika kuti anthuwa tabwezera ufumu wawo ndi ufumu umene adatibwezera nkunena kuti amene amukole timamutenga ngati ngwenyama yathu ngati amene anali Zithonga adabadwa nthawi imene kunali nkhondo ya bambo wake. Ndi Zithonga ndi dzina limene angoni nthawi zambiri amatchula bana amene abadwa nthawi ya nkhondo chifukwa Zithonga kapena Ithonga chimodzi limatanthauza kuti chibonga. Zithonga adakhala inkosi yamakosi chaka cha 1921 Gomani 2. Iyeyo adakhala mfumu sanachiyedwe komanso adaona kuti sangagwirizane kwambiri ndi azungu koma adzigwirizana ndi anthu akuti azake a dziko lino. Njaka 1944 chitamba chipani kapena tingoti bungwe liji la Nyasaland African Congress, Zithonga adali mmodzi woyamba kukhala pambuyo pa bungwe limeneli kuti mmalawi muno azungu achoke mudzakhala ufulu wathu wa ife Amalawi. Zithonga adachinjirika kwambiri pa ntchito imeneyi. Komano kutsutsana kwambiri kwa Zithonga ndi azungu kudadzaoneka 1953 chifukwa nthawi imeneyo azungu adanena kuti dziko muno mukhale chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland kuphatikiza dziko la Nyasaland komanso Northern Rhodesia imene pano timati Zambia ndi Southern Rhodesia imene pano timati Zimbabwe. Zithonga adafika pamponda chimena kwambiri chifukwa nchaka cha 1953 iyeyu adatsogolera mafumu azake ndi Amalawi kuti ndithu tisamamvere malamulo wa azungu chifukwa iwo afuna achite zinthu zimene ife sitikuzifuna. Zithonga mwachidule ndamene jawenaso amati Philip Gomani chifukwa azungu akamutchula dzina limeneli mulengana nkuti panali mzungu wina amene anali Nsaki amene ankathandiza Zithonga kuti adzipita ku sukulu ndipo azunguwa chidule kumutchula ankamuti Philip ndiye amadziwika kwambiriso ndi dzina lakuti Philip Gomani.
iyeyu atatsogolera anthu kuti alimbane ndi azungu kuti asabweretse chitaganya muno. Azungu adaganiza kuti amuchotse pa ufumu wake, ndipo adatulutsa chikalata chimene timati government notice 104 imene adayitulutsa pa 22 May 1953 kunena kuti ufumu wa Gomani 2 wauthera pomwepo ndipo si mfumuso. Komano ife monga machikhalidwe chathu tinkapitirizabe kumpatsa bayethi chifukwa monga ndanena poyamba ungwenyama umakhala uli m'magazi mwathu ndi chikhalidwe chathu kuyambira kalekale ndi anthu ankamuchitabe ngwenyama. Azungu ataona kuti anthu sakulabadira koma kuntengabe yeyu ngati ngwenyama yawo, adatulutsanso notisi ina pa 24 May kwena kuti ngwenyama Zithonga kapena Philip Gomani 2 achoke mboma la Nchewu akakhale kwina. Koma mfumu italandira notisi imene atadzamumpatsa asilikali iye adali zimenezo sizingatheke. Ndipo atamva zimenezi anthu ake malo mochita mantha angona ambiri adachoka m'midzi yozungulira Lizulu, atatenga zida zawo nkupita ku Lizulu kukakhala ndi Zithonga kuti aone kuti achotsa bwanji kuchokera ku Lizulu kupita ku boma lina m'Malawi muno. Pa 26 May ku Lizulu kudafika Geoffrey Morton, Your Excellency, ndi amene adali Deputy Commissioner of Police ya Nyasaland nthawi imeneyo. Ndipo adafika ndi apolisi mothandizidwanso ndi apolisi wena amene adatenga ku Northern Rhodesia ndi ku Southern Rhodesia kuti adzamugwire Inkosi Amakosi Gomani 2. Koma izi atatadza mmange zidakanika chifukwa atatenga galimoto ya polisi utazipita naye kuzomba, angona adayimitsa galimotoyo nkunchotsapo mu galimotoyo kuthera naye ku Mozambique. Koma kumeneko aputikiza adakamugwira nkumperekanso kwa Angerezi kuti azenge milandu. Izi zidachitika Your Excellency adamuzenga milandu kuti Inkosi Amakosi Gomani 2 kuti akudwala amene adakamuyimira ku khoti kuti akazenge milandu anali ana ake awiri. Woyamba Willard Gomani, wachiwiri Samson Gomani, ndipo anawa adala kuti tsogolera angoni kuti asagwire bombo wawo. Samson Gomani adampatsa chilango kuti asapezekenso olakwa kwa chaka chimodzi. Koma Willard Gomani adamanga ndithu ndipo adakakhala ku ndende chifukwa cha mulandu umenewo. Pa 12 May 1954 Zithonga adakuona adatisiya pa chingoni timati Izulu lidilikile, ndipo pa 14 May chaka chomwecho ndimene adakamuyika ku Lizulu. Komano poti adamuchotsa ndi government notice 104 ya 1953 ija ndiye kuti tinalibe ingakhala ngati kuti angoni alibe mfumu chifukwa Gomani 2 boma lidamuchotsa. Komabe monga ife angoni tinakazindikirabe kuti mwana wake woyamba Willard Gomani ndiye ngwenyama yathu. Ndipo kulikonse kumene ankapita ngwenyama Willard Gomani tinkampatsa ulemu wa bayethi ngati ngwenyama yathu. Willard Gomani amapitiriza kutsogolera angoni ingakhale boma silimamuzindikira ngati mfumu ya angoni, koma ifani wake timamutenga ngati ngwenyama yathu. Willard Gomani nayenso monga bombo wake adalowa chipani cha Nyasaland African Congress chimene chimalimbikira kwambiri kuti mdziko muno chitaganya chichoke. Tonse tikudziwa kuti Willard Gomani ankapita nawo ndi magulu amene amakoza Nyasaland African Congress kupita kwawo kwa Angerezi kukapangitsa misonkhano kumeneko kukawauza Angerezi akumeneko kuti ife anthu akuda aku Nyasaland sitikufuna chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland. 1958 pa 6 July mdziko muno Nyasaland African Congress adayitanitsa Ngwazi Dr. Kamuzubanda kuti abwere adzatsogolere thandiza kumenya nkhondo imeneyi ya chitaganya. Nyasaland African Congress atakhala monga chipani adaganiza kuti amayi wawo Gomani mayina ndawo ndi amene akakhale amodzi akuluakulu a Nyasaland African Congress ndiwo akamulandire Ngwazi akutera pachileka, ndipo ndi mayina ndawo amene akamuveka Ngwazi chikopa isihata chakabuku chimene asilikali achimuona amavala akamapita ku nkhondo. Chifukwa kwa ngoni tinkati Ngwazi yathu, Ngwazi ndi dzina la chingoni Your Excellency limene limatanthauza mtsogoleri wotsogolera nkhondo. Kwa ife angona tafika Dr. Kamuzubanda tinkati Ngwazi yoti timenye nkhondo ya Tsamunda yafika mdziko muno. Ntchito imene nsinapite patsogolo ndithokozenso kuti ntchito imene adayigwira Inkosi Amakosi Gomani 2 ndiyo tamandika kwambiri, ndipo tikupyolera mwa inu Your Excellency tithokozenso kuti zikomo kwambiri chifukwa choyika nkhope ya Inkosi Amakosi Gomani 2 pa ndalama yathu ya 50 kwacha kulemekeza ntchito yakulu imene yeyu Inkosi Amakosi Gomani 2 adayigwira.
mchaka cha 1959 nkhondo ya Nyasa ndi African Congress ndatsamunda tafika pa mponda chimera boma la Angerezi lidakhazikitsa ulamuliro wamphamvu umene kuno timati state of emergency. Chifukwa cha ulamuliro umenewu Wazilonda Kamuzubanda ndatsogolera ena adamanga nkukayika ku ndende kugwero kumene ku Rhodesia, Southern Rhodesia kumene pano timati Zimbabwe. Komanso naye Willard Gomani ndatsogolera ena adamanganso nkukamika ku ndende ya Kanjedza kumeneko azungu adamu chitamake kwambiri ndipo ankamenya nthawi ndi nthawi nkumuzuza adaona mazuzo ambiri. Moti chifukwa cha mazuzo amenewa banja layo Willard Gomani litalendera mphatso ya mwana wa mwamuna pa 15 October 1961 adamutcha mwanayo kuti dzina lake ndi Kanjedza kufuna kuti chizikhala ngati chikumbutso cha mazuzo amene adawaona ali ku ndende ya Kanjedza. Nchokondweretsa kwambiri Your Excellency kuti ngakhale azungu sadafune kuti Willard Gomani amuvomereze ngati mfumu ya ngoni titatenga ufulu 1966 Wazilonda Kamuzubanda adabwera ku Lizulu ngudzatsimikiza kuti boma latsimikiza kuti Willard Valani Nkhwende Gomani ndi inkosi ya makosi Gomani 3 ndiko kwamira 1966 ngwenyama ya ngoni inali Willard Gomani amene adatisiya amene adakuona mu 2006 pa 26 October ali ndi zaka zokubala zokwanira 86. Mumankamwalira Willard Gomani mumankatisiya Willard Gomani ngati ngwenyama yathu nkuti mwana wake ujada pa 1961 adamuchota Kanjedza uja ali mkulu wa asilikali ankhondo ku Keyala ndipo sadakatha kuti atitsogolere ngati ngwenyama mpaka atalandira kapena chamwaka chake kunenso adzapume. Ndi chifukwa zitachitika angoni adaganiza kuti mwana wamkazi wa Willard Gomani mayi Mrs. Rosemary Malinki atitsogolere ngati otitsogolera ngati angoni akulikira Kanjedza adzamalize ku Keyala kuja. Angoni timakhulupirira kuti ngwenyama sikhala ndi vana vakazi koma amuna okhaokha ingakhala takhala wakazi. Chifukwa chake mwina Your Excellency mudzamva ngoni wena akunena Mrs. Rosemary Malinki kuti bambo Maseko chifukwa iwowa ndithu wa ife ndi mphongo amene angati kutitsogolera monga kalero adatitsogolera Maina Mulangeni. Bambo adakhala regent kapano kugwirizana mpaka pa chaka cha 2008 June 2008 Kanjedza atamalizana ku Keyala kuja atakhala kuti akhoza potochoka ntchito ya usilikali akhoza kudzatenga ngwenyama ndipo adadzabweradi kudzakhala ngwenyama pa June 2008 ya President Bingu wa Mutharika ndi amene adabwera ku Lizulu kudzamuveka. Koma nonse chisoni kuti ngwenyama yathu yadambala Foloi Kanjedza Gomani sidakhale kwa nthawi yayitali chifukwa 26 September 2009 adatisiyaso naye adagona. Koma nthawi imene ankagona inkosi ya makosi Gomani 4 nkuti mwana wake oyamba nayenso wotsatira miyambo yathu adabadwa kubanja limene tilachita kulowola ndiye iyeyu ndi amene anali wodziyenereza wapena woyenerezeka kuti akhoza kupitiriza ngati ngwenyama yangu. Koma nochifika kuti amapitiriza maphunziro ake kwa angoni mafumu achingoni ndi akuluakulu ena adagwirizana kuti apempheso bambo Maseko Mrs. Malinki kuti atsogolere Swati amalize sukulu yake ku akadame ndi adzatenga ufumu. Ndiye bambo Maseko adagwira ntchito yawo bwinobwino monga adagwira ulo komanso motitsogolera mosungitsa mtendere mpaka pa 5 August 2012 linali tsiku la Sabata limene President Joyce Banda nthawi imeneyo adabweranso ku Lizulu kudzamuyika Willard Swati Gomani amametizabe maphunziro ake chifukwa angoni adanena kuti ayenerabe kubwera kuti adzititsogolera iye bakhale ingakhale sukulu yake kupitirira. Ndezi zidachitika pa 5 August 2012 Willard Swati Gomani adadzatsimikizidwa ndi president a dziko lino kuti ndi inkosi ya makosi Gomani 5. Lero angoni amapezeka madera osiyanasiyana tili mafumu maboma ambirimbiri a dziko lino ndipo angoni athu afumu amaseko timayambira ndithu kudowa mpaka kudzafika mu Lilongwe kumene kuli inkosi Masula ku Nchinji. Tikachoka kumeneko timafikanso kudedza kumene mafumu ambiri ngati Kachere, Kamenyagwaza, Kachindamoto, Chili Kumwendo onsewo ndi mafumu amaseko ngoni. Kumangochina konso kuli inkosi Ananja Mtulo. Tikabwera kuno ku Nchewu ndi amakosi wonse aboma la Nchewu ndi amakosi amaseko ngoni. Tiyo pamenepo Your Excellency tikapita ku Balaka mukapeza inkosi ya Nthunya amene onso ndi mfumu ya Chingoni.
tikapita kuneno mukapeza inkosi chekucheku komanso inkosi likongwe. Amenewa ndi mafumuso achingoni. Kumwanza kuli inkosi kanduku. Mu Blantyre muli mafumu ambiri amene ndi ang'ono koma ndi mafumu bendithu ngati Nkosana Zingwangwa, Abayani, kuliso Mkondo wa Guluka, Apoya, Magagula. Onsewo ndi mafumu achingoni. Koma tikozanso kuyenda kukafika kuzomba tikapeza mafumu ena achingoni, komanso tikapeza kutcholo kumene kuli Senior Chief Vumbwe amene ndi inkosi ya chingoni. Mwachidule Your Excellency, iyi ndiye mbiri ya angoni ndi ufumu wawo. Ngiyakubongani kakhulu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.